dođe brzo na upload. Dok se ovo snima, jebo mater, grlo me zape. Da vidimo koliko ovdje ima drveta, 5, ovo ovdje ima 2, bravo majstore. Znači ljudi, našao sam irone sad, dok se nešto vam beze šunju po ovom ovdje govnetu. Kak ga drugčije nazvat ne govnetom. Sa mnom je danas tu My Publish. Fuck. Ja se izvinjavam ako ste ovo čuli, ako niste još bolje. Šuti. Evo ljudi, sada ćemo da uzmemo betona i diskopamo iron! Igrat ćemo sve s ovom teksturom, neću više preživljavanje, ono jebačko preživljavanje s onim teksturama, pa znam moram kamenje prvo iskopat. Evo ljudi, uzeli smo ovo, nešto mi upade u oči, jebem u epizodu. Jebote, da ne srči više. Znači ovdje ćemo biti full iron ljudi. Pa boga mi kako smo krenuli, možda i hoćemo. F3, ovako ovamo, negdje trebaju biti, nešto sam caku ovo Minecraftu. Ne, trebam sad ići suprotnom stranom. Ajmo ovdje okrenuti ljudi, ne.